Kuannersuarmi aatsitassarsiortoqalissagaluarpat pinngortitamut inuillu peqqissusaanut sunniutigineqarsinnaasut pillugit suli sukumiinerusumik paasititsiniaanerit ingerlanneqartariaqartut tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsinerit ingerlanneqareersullu Kommune Kujallermi politikerit naliliipput. Apeqqutit taakkua akissutissaanik suli immaqa tamakkiisumik pissarseqarsimanngitsut. Aataama aallartilaarput. Taamaammat neriuppunga illuanut, illuanulluunniit samminngikkaluartunik kisianni eqqortut paasissutissat sumulluunniit tunngagaluarpata ammasumik oqallisigineqarsinnaasariaqarput. Allanittaaq nutaarsassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angutit sisamat 2024-llu akornanni ukiullit M/T Højgaardimi sulisut nunatsinni suliartortillutik mattussimasussaatitaanermut maleruaqqusanut unioqqutitsisimammata politiinit akiligassatsipput suliffimminiillu soraarsitaallutik. Angutit sisamat Danmarkimiit nunatsinnut februaarip aallartilaarnerani tikinnerminni maleruaqqusanut unioqqutitsisimasutut unnerluutigineqarput. Ullorlu taanna tikinnerminni qanermut assiaquteqanngillat, ulluinnarni niuertarfinnut niuerniarsimapput, sulilu angerlarsimasussaanermi nalaanni nukkassartarfimmi Fitness GL-imiissimapput. Vi fik en henvendelse. Innuttaasut ilaannit saaffiginnissuteqartoqarami inuit sisamat pineqartut nunatsinnut tikeqqammisut ilisaralugit. Taava tassa politiinut saaffiginnissuteqarput. Tamanna pisoq suliffeqarfissuarmit M/T Højgaardimit ilungersunartutut tiguneqarpoq. Jamen, det tager vi som virksomhed meget alvorligt. Suliffeqarfittut pisoq ilungersunartutut isigaarput, taamaaliorsimanerannullu pakatseqaluta, aammali uggualaarpugut pineqartummi sulisutsialaagaluarmata, malittarisassanilli sivisuumik atuunnikkunik unioqqutitsisimanerat akuersaarsinnaanngilarput. Har været gældende i lang tid, og det kan vi ikke acceptere. Politiit misissuinerannut atatillugu suliffeqarfiit videonik immiussanik tunniussineratigut unioqqutitsisimasut paasineqarput. Coronavirusimummi tuniluutitsinaveersaarnermut killilersuutinut atuutsitsinissaq politiit ulluinnarni suliaanni pingaartinneqartoq politimesteri oqarpoq. Det vigtige, det er jo, at vi skal få Pingaarutilik tassaavoq inuiaqatigiinni tunillaassuisoqaritarsinnaanerata unitsinnissaa. Taamaattumik suliani imak ittuni qisuariapallattarpugut, suliallu naammassinissaannut tunillatsissimasinnaasunillu sukkanerpaamik ujartuinissaq anguniartarlugu. Suliffeqarfissuullu nunatsinni coronavirusip siaruatsaaliornissaa aamma pingaartitaraat. Ukiullu ataatsip ingerlanerani nunatsinnut suliartortunit tikisitsisarput, taamaattumik oqartussanik suleqateqarluarnertik innarlerusunnagu sulisuminnik soraarsitsisimapput. Vi har haft et rigtig, rigtig godt samarbejde med Tulleriiaarisartullu corona pillugu suleqatigiilluarsimaqaagut, taamaattumik tatiginassusittaat takutinnissaa pingaartipparput. Den er vi nødt til at vise, at vi kan efterleve. Tamanna pillugu pitsaanerusumik sulisuminnut paasititsinerunissartik anguniagassatut inissippaat. Nunatsinnukannginnermimi maleruagassat ersarittuummata tamanna pingaartinneqartoq M/T Højgaard nunatsinni immikkoortuani pisortaq oqarpoq. Der burde ikke være noget, som kom bag på dem. Maleruagassat taamaatsillugit tupaallaatigisimanavianngilaat, oqareernittut aatsaat taamak nalaataqarpugut, neriuppungalu taamak pisoqaqqissanngitsoq. Angutit sisamat immikkut tamarmik 6000 koruuninik politiinit akiligassinneqarput. Saniatigullu sulisitsisuminnit atorfinitsinneqarnerminnut atatillugu aningaasartuutigineqartut akilissagaat piumaffigineqarput. Coronavirusimik siaruatsaaliuinermi maleruaqqusanik inuit suliffeqarfiit pisiniarfiillu unioqqutitsinerinut tunngasunik politiit suliaat maannamut nuna tamakkerlugu 38-usut politimesterip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat pinngortitamut inuillu peqqissusaanut sunniutigineqarsinnaasut pillugit suli sukumiinerusumik paasititsiniaanerit ingerlanneqartariaqartut tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsinerit ingerlanneqareersullu Kommune Kujallermi politikerit naliliipput. Kommune Kujallermimi politikerit suli qulakkeegassarpassuaqarneqarput. Kuannersuarni suliniutit pillugit Kujataani tusarniaalluni ataatsimiititsinerit ingerlanneqareersut politikerit uku paasissutissanik suli amigaateqarput. Isumaqarpunga iluatsitsinnginnerusoq pissutigalugu Naalakkersuisut peqataanngimmata inuit apeqqutigerusutaagaluatit pisariaqartitatit apeqqutigisinnaanngilaat. Tassa soorunalimi uggornartuuteqaara, akisussaasut aamma aalajangiisussat Naalakkersuisut matumani tusarniaanermi peqataanngimmata. Borgmester Kiista P. Isaksenili aamma iluarisaqarpoq. Iluarivara, tusagassiorfiit aqqutigalugit aamma toqqaannartumik aallakaatitsisoqarmat. Kuannersuarni suliniutit pillugit Kujataani innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiititsisoqarnerani Greenland Mineralsimeersut aatsitassanullu Naalakkersuisoqarfimmeersut kisimik apeqqutinik akisinnaasarnerat naammagineqanngilaq. Arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut maqaasineqarput. Tusarniaaneq pitsaasumik ingerlassappat arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsunik paasissutissanik inuit paasisinnaasaannik teknikkiivallaanngitsunik inuit oqaasii nalinginnaasut atorlugit paasititsiniaannarneq pisariaqartitsivugut. Avatangiisinut sunniutigisinnaasaat pillugit VVM-i, kikkunnilluunniit atuarneqarsinnaasunik, paasilluarneqarsinnaasunik, isumaqarpunga suli paasissutissanik amigaateqartoqartoq. Narsarsuarmi Qaqortumi Narsamilu tusarniaalluni ataatsimiititsisoqarnerani Kuannersuit aatsitassarsiorfinngussagaluarpat inuit peqqissusaanut avatangiisinullu sunniutaasussat apeqqutigineqaraangata iluamik akineqarneq ajornerat aamma maluginiarneqarpoq. Apeqqutit taakkua akissutissaanik suli immaqa tamakkiisumik pissarseqarsimanngitsut. Aataama aallartilaarput. Taamaammat neriuppunga, illuanut, illuanulluunniit samminngikkaluartunik kisianni eqqortut paasissutissat sumulluunniit tunngagaluarpata ammasumik oqallisigineqarsinnaasariaqarput. Paasissutiniaanerit, piviusorsiortut, illuinnaasiunngitsut, nuna tamakkerlugu ingerlanneqartariaqarput. Minnerpaamik Kommune Kujallermi. Ersarissumik. Taamaalillutik inuit naliliisinnaanngoqqullugit piviusut aallaavigalugit. Uanga ataatsimeeqattaaqaagut. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit tusarniaanerit Naalakkersuisuniit sivitsorneqareerput juunillu aallaqqaataata tungaanut tusarniaasoqassalluni. Inuit Ataqatigiit qinersisartunik isumasiuinermi nutaami siuariaqisoq qinersisartut isumaannik januaarimi misissuinermi nutaami erserpoq. Inatsisartunut qinersisoqartuuppat Inuit Ataqatigiit qinersisartut 38,4 procentiinit qinerneqarlutik partiini anginerpaanngussagaluarput. Inatsisartuni inissani 31-usuni 13-it IA-meersumik inuttaqassagaluarput. Tamanna Ilisimatusaqatigiit ilaatigut Ilisimatusarfimmeersut qinersisartut isumaannik misissuineranni erserpoq. Siumut qinersisartunik kingullermik isumasiuinermut decembarimi pisumut sanilliullugu kinguaalaassaaq. Inatsisartunut qinersigaluarutta Siumut 29,4 procentinit qinerneqassagaluarpoq, Inatsisartunilu inissat qulingiluat pissarsiaralugit. Siumut Inatsisartuni qulinik maannakkut ilaasortaatitaqarpoq. Demokraatillu qiviaraanni 11,3 procentinik qinerneqassagaluarput. Demokraatit 2019-imut sanilliullugu qinersisikilliartuinnarput. Nunatta Qitornai aamma suleqatigiissitsisut Inatsisartunut isertitaqassanngitsut qinersisartut januaarimi isumaannik misissuinerup inerniliuppaa. Nunatsinni suliffeqarfinni annerpaat marluk, Air Greenland aamma Royal Arctic Line, Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu nakkutilliinerulernissamut isumaqatigiissut malillugu nakkutilliiqataassanngitsut paasinarsivoq. Tassa timmisartuaqqanik ungasianiit aquttakkanik nakkutilliinissamut danskit naalagaaffiata ukiuni pingasuni 750 millioner koruuninik aningaasaliiffigisaanut peqataassanngillat. Air Greenland Illersornissaqarfiup dronimik nakkutilliinermi pisariaqartitaanik naammassinissinnaanngitsoq danskit illersornissamut ministeriat Trine Bramsen oqarpoq. 60 millionit koruunit droninut minnernut umiarsuarnit igeriunneqarsinnaasunut atorneqassapput. Dronilli Illersornissaqarfiup umiarsuaataaninngaanniit igeriunneqartassapput. Taamaalillunilu assersuutigalugu Royal Arctic Line suliarinnissinnaasutut isumaliutigineqanngitsoq Trine Bramsen oqarpoq. Ukiuunerani 2021-mi Nuussuup qeqertaasaani killilimmik tuttunniarsinnaaneq KNAPK-p qinnuteqaatsiat tunngavigalugu Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Tuttuttassiissutit 88-it akuersissutigineqarput. Aasaanerani ukiukkullu tuttut aqutsiveqarfinni pineqartuni siorna nalunaarsukkat aallaavigalugit pisarineqanngitsuukkat Naalakkersuisut nalunaaruteqarput. Biologit nalinginnaasumik tuttunniarsinnaanermut inassuteqarneq ajorput. Aqutsiveqarfinnilu tuttut amerlavallaalersimatillugit biologit siunnersuisarnerat atorneqartartoq piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Tuttut ukiukkut eqqissisimatinneqarnissaat eqqarsaatigalugu februaarip 25-ata tungaanut Nuussuup qeqertaasaani ullumikkumiit tuttunniartoqarsinnaavoq. Ulluni makkunani politikkikkut pisut kommunalbestyrelsimut qinersinissamut kingunerlussinnaanera Inatsisartunullu qinersisoqassagaluarpat kommuninut Inatsisartunullu qinersinerit imminnut taputartuunneqarnissaat Siumumi immikkoortortaqarfiit ilaannit ernumatigineqarpoq. Uunga killippugut tassa. Erik Jensenip naalakkersuisunngortitsinissamut partiinik isumaqatiginninniarneri ajalusoorput. Naalakkersuisoqatigiit ikinnerussuteqarlutik maanna ingerlatsipput. Kommunimut qinersinissaq aanaralaannanngorpoq, tassa aprilip arfernganni pissalluni. Inatsisartunullu ikerinnakkut qinersisoqarnissaa partiit arlallit kissaatigaat. Ulluni makkunani politikkikkut pisut pillugit Siumut immikkoortortaqarfianit ilaatigut ima isummertoqarpoq. Inissiffik uggornalaartutut aamma inissisimaffigittipparput. Ilaatigut pingaartumik kommunimut qinersinissaq aajunaaralakasinngormat, taanna eqqarsaatigalugu piffissaq pitsaanngissorivarput taamatut inissitseqarnera. Soorunami taamatut inissisimasoqarnera Siumup tungaanut akuerisinnaannginnatsigu aammalu isumaqaratta qinersinerit Inatsisartuni eqqarsaatigigaanni qanillerpasippoq, taavalu aamma kommunalbestyrelsimut taanna aamma qanittunnguanngorluni. Assut isummerfigiuminaakkallarpoq massakkut marlunngorpat Inatsisartut ataatsimiinnallutik aallartinnissaat qanoq inerneqarumaarnersoq takulaarlugu annerusumik oqaaseqarfigisinnaavarput. Erik Jensenip naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniarneri ajutusoornerisa kingorna Inatsisartunut qinersisoqarnermik kinguneqassappat uggornassasoq Narsami Siumut immikkoortortaqarfiani siulittaasoq isumaqarpoq. Qinersinissaq pissappat taava kommunimut qinersinerlu qaleriipajaarlutik inissisimassappata isumaqaratta arlaat aamma inuiaqatigiit taputartuullugit pileratarsinnaasut, taamaattumik taannartaa piffissaq pitsaasanngilaq arlaatigut taamatut pisoqalissagaluarpat. Arlaat immaqa soqutigineqarnera annikilleratarsinnaanera taanna uggornassasoq. Immikkoortilluinnartariaqarpoq kommunimut qinersineq taavalu Inatsisartunut qinersineq, taamaammat taanna Inatsisartunut tunngasoq oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpara, kisianni kommunimut tunngatillugu piareersarnerit annertuumik massakkut Siumuminngaanniit ingerlappagut. Ataatsikkuupajaassagaluarpatami. Tassa sapinngilarput piareersimavugut taama pisoqassappat, kisianni annerusumik itinerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarpoq. Kommunimut qinersinissamut piareersarpugut, soorunami aamma Inatsisartunut qinersinissamut piareersartariaqarpugut, massakkut pissutsit aamma isikkoqartillugit, taanna isiginngitsuugassaanngilaq, taamaattumik piareersarnissarput eqqarsaatinngorpoq aamma tassunga tunngatillugu. Immikkoortortaqarfiit ilaat kissaateqarput. Soorunami kissaatiginaraluarpoq, naalakkersuisut arlaatigut imminut nassaarisoqarsinnaassasoq ingerlariaqqiffissamik. Ikerinnakkut taanna qinersisoqarnissaa pinngikkaluarlugu. Kisianni soorunami taamaateqassappat aamma avaqqukkuminaarpoq taamatut ingerlariaqqittoqarnissaq arlaatigut. Imminut nassaarinissaq. Isumaqarpugut imminut suleqatigiinnissaq avissaartuussutissanik ujaasinani massakkut taanna Siumup qullersaasutani anguniartariaqaraanni. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat marlunngorpat aallartissaaq. Texasimi USA-mi illoqarfimmi Fort Worthimi aqqutigilluarneqartartumi ippassaq ullaakkut arfernup missaani suliartukaasoqarnerani biilit 130 sinnillit ajutoorput. Ulloq sioqqullugu apinerata kingorna aqquserngit quatsermata ajutoortoqarneranut pissutaavoq. Inuillu minnerpaamik arfinillit ajunaartut 65-illu ajoqusersimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ajutoortuni biilerpassuit biilillu lastillit takussaapput. Amerlasuullu politiini napparsimmaveqarfimmilu sulisuusut Fort Worthimi oqartussat nalunaarutigaat. Myanmarimi parnaarussat 23.000-init ikinnerunngitsut Myanmarimi naalakkersuisunik uppisitsisunik isumakkeerfigineqarput iperagaallutillu. Sakkutuut naalagaat Min Aung Hlaing sakkutuut naalakkersuisuinik uppisitsisunut siuttuusoq Myanmarimi naalagaaffiup TV-qarfiatigut taama nalunaarpoq. Parnaarussat 23.314-it nunaniillu allaneersut 55-it iperagaasut nalunaarutigineqarpoq. Sakkutuut Myanmarimi naalakkersuisunik uppisitsisut akerliuffigalugit akerliussutsimik takutitsinerpassuit kingorna parnaarussarpassuit iperagaapput. Eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Sakkutuulli isumannaallisaaniat imermik tissaluttaatik kassi qulliliornartoq aqerlussallu kummiusut atorlugit akerliussutsimik takutitsisut avissaartinniarsaraat. Kinami ukiortaarsiorneq ullumi pivoq. Illoqarfippassuarni qitimmik takutitsinernik nalliussineqarpoq persuarsiutaaqisumik. Aakkua takusinnaasatsitut qitittariaatsit assigiinngitsut takutitsissutigineqarput. Qalipaatigissaaqqisunillu atisalersorsimasut takuneqarsinnaallutik. Qitinnermik erinarsornermillu takutitsinersuaq inunnit millionilikkaanit isiginnaarneqartoq nunanilu 170-iusuni aallakaatitsiviusartut 600 sinnillit ippassaq unnuap qeqqartoq takutinneqarnerani malinnaaffigigaat AP allappoq. Biskoppisoraarneq Sofie Petersen Kalaallit Nunaanni biskoppitut sivisuumik tunniusimalluni sulisimanini pillugu Inatsisartut siulittaasuanit kuultiusumik ullumi nersornaaserneqarpoq. Biskoppisoraarneq Sofie Petersen Nuummi Hans Egedep illuani kuultimik nersornaaserneqarpoq. Ukiuni 25-ni Kalaallit Nunaanni biskoppitut tunniusimalluni suliaqarsimanera pillugu nersornaaserneqarluni imalu Inatsisartut siulittaasuat oqarpoq. Taamaalillutit ukiuni 25-ni biskoppiuninni ilageeqarnermut ukiunilu kingulliunerusuni kristumiussutsip ineriartorneranut annertuumik sunneeqataasimavutit. Siulittaasoqarfik sinnerlugu Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt tusagassiuutinut nalunaarumminni ilaatigut taama tunngavilersuivoq. Sofie Petersen palasitut 1987-imi ivertinneqarpoq, biskoppitullu 1995-imi ivertinneqarluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Sørine Petersenip DMI-p silassamik ilimasaarutaa tassuugu saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi imaluunniit Radioavisikkut malinnaavigisinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.